budaya lestari. Mau cobain Singosari Kediri Ayo rek guyub makarya Jawa Timur tambah joyo. CTV 100% Doni wong Jawa Timur 100% menghibur rakyat makmur. CTP 100% gawe wong Jawa Timur. CTV 100% Jawa Timur. Yo di Jawa Timur ragam warna-warni jadi melebur. Hati terhibur kembali berkumpul menjadi satu. CTV mantul mantulkan untuk filosofi dari tanah Jawi semua beraksi. Atur MC dan dedikasi semua seni ada di sini. Jawa Timur pancen gone seni. Riok lutruk campur sari. Teko Ngawi sampai Banyuwangi. Ragam budaya lestari. Mau cobain Singosari Kediri Ayo rek guyub makarya Jawa Timur tambah joyo. CTP 100% gone wong Jawa Timur. 100% menghibur rakyat makmur. CTV 100% gawe wong Jawa Timur. CTV 100% Jawa Timur. CTP 100% gone wong Jawa Timur. 100% menghibur rakyat makmur. CTP 100% gawe wong Jawa Timur. CTP 100% Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga masyarakat Pacitan pindah datang TV digital lan dukung migrasi TV digital Indonesia. Langkung resik gambaripun, wening swantenipun, canggih teknologinipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nonton GTV tidak jelas. Sudah tidak zamannya lagi. Sekarang saatnya pindah ke TV digital. Dan untuk menikmati tayangan TV digital, siapkan set-top box dan sambungkan ke antena TV. Tekan tombol setting pada remote set-top box dan pilih auto scan. Tunggu beberapa saat untuk menikmati program-program terbaik kami. Dan jika DVB-T2 tuner sudah tersedia di TV Anda, cukup tekan menu, pilih setting, pilih saluran, lalu auto scan. JTV Digital siap menemani Anda dan keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa JTV Pacitan. Senang kembali berjumpa dengan Anda dalam acara Dokter Menjawab yang pada malam hari ini kita akan membahas salah satu penyakit yang sudah tidak asing lagi di masyarakat, utamanya yang menjangkiti atau menimpa pada anak-anak, yaitu pneumonia. Dan telah hadir di studio bersama saya Dr. Sipta Mariana, spesialis anak M. Biomed. Assalamualaikum dok. Waalaikumsalam. Kabar sehat ya dok? Alhamdulillah sehat. Terima kasih kehadirannya di sela-sela mungkin banyak pasien atau kesibukan yang lain ya dok ya. Iya, alhamdulillah. Baik dok, kita seperti yang saya utarakan tadi, kita akan membahas pneumonia ya dok ya.
Ternyata pneumonia ini salah satu penyakit yang masih ditemukan dan menjangkiti anak-anak ya. Dan bahkan kalau di pengantar tadi di Indonesia itu ada 18% dan menjadi salah satu penyebab kematian anak-anak atau balita. Bisa diilustrasikan sebenarnya pneumonia itu apa sih, Dok? Terima kasih. Pneumonia itu sendiri sebenarnya suatu infeksi paru-paru. Biasanya orang mengenal dengan istilah radang paru. Ya, jadi infeksi pada jaringan paru sampai dengan pada cabang-cabang terkecilnya, yaitu pada yang namanya alveolus. Di sana terinfeksi oleh suatu agent, bisa berupa bakteri, virus, ataupun jamur. Seperti tadi disampaikan pengantar, memang angka kejadiannya tinggi, ya, karena sampai dengan saat ini masih menjadi 10 terbesar penyebab kematian di Indonesia pada balita. Pada balita. Ya. Nah, tadi ada pneumonia itu sebagai salah satu penyakit ya. Dan sebenarnya kalau kita lihat dari segi indikator atau tanda-tandanya itu hampir mirip dengan penyakit yang lain. Misalnya TBC atau penyakit paru atau mungkin seperti itu ya, Dok ya. Nah, untuk membedakan bahwa ini pneumonia itu apa sebenarnya yang spesifik pada penderita ini? Ya, jadi pneumonia ini bersifat akut atau kejadiannya kurang dari 7 hari. Akan membedakannya dengan penyakit TBC adalah TBC suatu infeksi kronis. Jadi keluhan secara umum pasien datang hampir sama ya, dengan keluhan batuk. Namun yang membedakan dari onset atau angka kejadiannya pada pneumonia ini bersifat akut, kemudian diikuti oleh demam tinggi yang menunjukkan ada infeksi dalam tubuh anak tersebut, dan gejala yang ketiga adalah sesak nafas. Jadi ada trias gejala yang membantu kami para tenaga kesehatan untuk mengenali bahwa infeksi ini adalah pneumonia, yaitu batuk bersifat akut itu tadi, demam biasanya bisa sampai tinggi 38 derajat Celcius ke atas, dan disertai dengan sesak nafas. Itu 3 gejala untuk kita curiga ke arah pneumonia. Untuk masanya, Dok, itu ada ketentuan nggak? Misalnya ini sebagai pneumonia ini rentang waktunya tuh, maksud saya dari munculnya batuk, munculnya apa tadi? Sesak nafas, demam. Ada nggak itu ada waktunya gitu? Ini bisa dikatakan, atau memang dari 3 itu sudah representatif itu dikatakan pneumonia ya? Gimana ini? Ya. Untuk waktu sendiri akut itu tadi artinya bersifat mendadak kurang dari 7 hari. Itu yang membedakan dari infeksi kronis misalnya TBC. Kemudian gejala itu adalah 3 hal yang bisa kita peroleh dari tanya jawab dengan orang tua dan dari pemeriksaan. Tentunya ketika kita sudah curiga ke arah sana akan melengkapi untuk menegakkan diagnosis pneumonia ini dengan pemeriksaan fototorak, ronsen paru-paru, dan juga pemeriksaan darah. Namun dari 3 itu tadi kita sudah mencurigai bahwa balita tersebut terkena pneumonia dan mungkin akan memerlukan penanganan atau perawatan yang lebih serius dibandingkan batuk pilek yang infeksi saluran nafas atas. Kalau pada pneumonia ini kan infeksi saluran nafas bagian bawah, karena melibatkan jaringan dari paru-paru sampai dengan alveolus itu tadi. Penyebabnya tadi bakteri dan virus itu ya? Bisa dijelaskan itu, Dok? Ya, sebenarnya untuk penyebab sendiri dibedakan atas 3 agent ya. Jadi ada bakteri, ada virus, dan ada jamur. Pada bakteri ini masing-masing kelompok usia akan berbeda. Kalau pada usia 0 sampai dengan 2 bulan, ini kurang bayi muda, kurang dari usia 2 bulan, seringkali penyebabnya kuman pertusis, karena pada saat itu bayi belum mendapatkan imunisasi DPT. Karena DPT akan diperoleh ketika bayi usia 2 bulan, sehingga rentang waktu kehidupan 2 bulan pertama memang belum terlindungi oleh vaksin. Rentan sekali untuk terjadi pneumonia yang salah satu pemicunya karena kuman dari pertusis itu sendiri. Kemudian untuk usia lebih di atasnya lagi, penyebabnya rata-rata Streptococcus pneumonia, kemudian bisa Haemophilus influenza, jadi komplikasi dari flu yang semula influenza menyerang saluran nafas atas, kemudian memberikan komplikasi sampai dengan ke paru-paru. Demikian pula dengan virus dan jamur. Virus itu sendiri yang seringkali menyebabkan pneumonia adalah namanya RSV, jadi Respiratory Syncytial
virus, itu penyebab tersering. Nanti kita akan tahu gambarannya ini bakteri atau virus dari pemeriksaan penunjang, pemeriksaan laboratorium dan foto paru-paru itu. Kalau yang ketiga tadi jamur ya dok, itu jamur yang dimaksudkan bagaimana itu dok? Jamur itu mikoplasma, jadi memang dia punya kemampuan untuk menginfeksi saluran nafas sampai dengan komplikasi ke paru-paru. Tentunya tidak, kalau infeksi yang di kulit itu kan superficial ya, infeksi di permukaan. Tapi kalau sudah mengenai paru-paru ya memang infeksinya sudah memberikan komplikasi sampai dengan di jaringan paru. Baik, ketiganya baik bisa. bakteri, virus maupun jamur itu sebenarnya dari luar atau bagaimana itu dok ya munculnya itu? Dari luar. Dari luar ya. Kecuali pada neonatus memang ada istilahnya pneumonia neonatal. Jadi terjadi pada saat dia terinfeksi atau terpapar pada saat proses persalinan bisa. Tetapi pada lewat dari usia neonatus itu dapat dari luar. Sebenarnya memang bisa menyerang semua usia. Namun ada beberapa faktor risiko di mana dia lebih rentan untuk terkena kuman-kuman atau agen-agen tersebut. Di antaranya riwayat kelahiran dengan BPLR, berat badan lahir rendah, kemudian anak-anak dengan malnutrisi. Malnutrisi artinya suatu kondisi di mana dia berada dalam status gizi kurang atau status gizi buruk. Itu juga memiliki kerentanan atau risiko lebih tinggi dibandingkan anak-anak dengan status gizi baik. Kemudian faktor risiko yang ketiga bisa juga pada anak-anak yang tidak mendapatkan vaksin itu tadi. Untuk vaksin sudah ada tersendiri ya dok ya? Untuk pneumonia. Oh, pneumonia ya. Iya. Karena tadi sesuai dengan penyebabnya, ya. Jadi vaksin itu sudah ada beberapa vaksin selain vaksin pneumonia khusus. Sebenarnya dengan pemberian vaksin DPT, HB, HIB itu HIB-nya itu influenza, Haemophilus influenza tipe B. Itu sudah diberikan sejak usia 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Kemudian ada juga khusus yang pneumonia namanya PCV, pneumokokal konjugat vaksin. Itu diberikan untuk saat ini alhamdulillah di Indonesia sudah masuk program pemerintah. Jadi karena angkanya kejadiannya begitu tinggi dan menyebabkan kematian yang tinggi, jadi vaksin ini sudah masuk di programnya pemerintah. Jadi gratis. Itu bisa diberikan sejak usia 2 bulan juga. Yang sebelumnya berbayar gitu ya? Iya, sebelumnya berbayar. Kalau tidak salah kita yang di Pacitan itu sudah mulai 2022. Jadi yang lahir setelah bulan Juli atau Agustus gitu, itu sudah akan mendapatkan vaksin itu. Sampai dengan sekarang alhamdulillah sudah bisa diberikan. Kemudian vaksin yang ketiga, vaksin influenza. Itu bisa diberikan dari mulai usia 6 bulan. Artinya sedini mungkin si anak-anak ini sudah terlindungi oleh vaksin. Dibangun imunitasnya dok. Iya, betul. Sehingga sampai dengan usia 5 tahun itu dia sudah punya tentara istilahnya untuk melawan bila terjadi infeksi itu tadi. Menarik sekali dok perbincangan kita, tapi tahan dulu masih ada beberapa pertanyaan nanti ya dok. Ya, Pemirsa JTV Pacitan masih jangan kemana-mana di Dokter Menjawab. Kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Nonton JTV tidak jelas? Sudah tidak zamannya lagi. Sekarang saatnya pindah ke TV digital. Dan untuk menikmati tayangan TV digital, siapkan set-top box dan sambungkan ke antena TV. Tekan tombol setting pada remote set-top box dan pilih auto scan. Tunggu beberapa saat untuk menikmati program-program terbaik kami. Dan jika DVB-T2 tuner sudah tersedia di TV Anda, cukup tekan menu, pilih setting, pilih saluran, lalu auto scan. JTV Digital siap menemani Anda dan keluarga.
Terima kasih pemirsa JTV Pacitan. Kembali lagi di Dokter Menjawab, masih bersama narasumber kita Dr. Sipta Mariana, spesialis anak M Biomed. Dok, tadi kita menarik sekali perbincangan kita berkaitan dengan penyebabnya ya. Dan tadi telah disinggung ada faktor risiko ya, faktor risiko. Tadi ada beberapa poin ya terkait dengan faktor risiko, ada malnutrisi, ada beberapa tadi yang disebutkan oleh dokter. Itu menyebabkan pneumonia itu, Dok. Apa bersifat akumulatif atau risiko-risiko itu bisa menyebabkan secara khusus? Artinya bisa berdiri sendiri, misalnya A ini bisa menyebabkan, B bisa menyebabkan, tidak harus hadir bersamaan. Ya, terima kasih. Yang namanya faktor risiko itu si host atau balita tersebut memiliki risiko lebih tinggi dibandingkan anak-anak yang tidak dengan kondisi khusus tadi. Tidak harus akumulasi, artinya dia sudah lahir prematur, kemudian ditambah malnutrisi dan belum imunisasi. Tentunya apabila faktor risiko itu bergabung menjadi satu, risikonya akan semakin besar lagi. Misalnya, si anak riwayatnya dulu lahir prematur dengan berat badan lahir rendah. Kemudian saat ini usia 2 tahun, gizinya kurang. Dan ternyata belum dapat imunisasi. Nah, dengan demikian risiko semakin meningkat lagi. Tetapi bisa berdiri sendiri, misalnya dengan riwayat kelahiran prematur. Secara umum pada saat bayi terlahir prematur tentunya semua sistem di dalam tubuhnya belum berfungsi secara optimal. Baik itu sistem pencernaan, pernafasan, kemudian saraf, sistem darah, dan juga yang tidak kalah pentingnya sistem imunitas. Nah, pada bayi prematur atau BPLR ini dengan belum optimalnya sistem imun dari tubuhnya memiliki daya tahan tubuh yang lebih rendah dibandingkan dengan anak-anak yang lahir tidak prematur dan tidak BPLR. Kemudian yang kedua, malnutrisi juga demikian. Dengan asupan gizi atau mungkin ada penyakit khusus yang mendasari sehingga anak ini tumbuh dalam keadaan kurang berat badannya yang pada akhirnya jatuh ke kondisi gizi kurang atau gizi buruk, dia sistem imunnya tentunya juga tidak sebagus anak-anak yang gizi baik. Demikian juga dengan balita yang belum tervaksin. Seperti tadi saya bilang, karena dulu vaksin pneumonia ini masih berbayar, mungkin belum semuanya tercover gitu ya. Hanya berapa persen dari penduduk Indonesia yang sudah mendapatkan vaksin itu. Tetapi sebenarnya dari 3 vaksin yang sudah saya sebutkan tadi, yang pertama yang imunisasi dasar ketika usia 2 bulan ada difteri, pertusis, tetanus itu sudah ya memberikan kontribusi untuk membentuk daya tahan tubuh yang didapat dari luar dengan cara vaksinasi. Jadi kesimpulannya faktor risiko itu bisa berdiri sendiri, bisa juga ketika berkumpul menjadi satu maka risiko itu akan semakin tinggi. Baik dokter, kalau untuk mengenali di awal tadi sebenarnya sudah dicoba, tapi saya kira perlu dijelaskan kembali. Untuk gejala dan tanda-tandanya apabila balita itu mengalami pneumonia itu. Ya. Biasanya datang dengan keluhan batuk, demam. Jadi batuknya yang seperti apa? Biasanya batuknya yang bersifat produktif atau berdahak. Ya, karena dahak itu berada di saluran nafas karena diproduksi oleh agen, oleh kuman. Normalnya saluran nafas berisi udara kan. Ketika ada cairan di situ berarti ada sesuatu, ada pemicunya. Kenapa kok tiba-tiba ada cairan di situ? Dahak itu tadi. Nah, yang memproduksi adalah si kuman virus atau jamur penyebab pneumonia. Kemudian yang kedua, demam. Demam di sini demam tinggi dikatakan bisa mencapai sampai dengan lebih dari 38 derajat Celcius. Artinya dikatakan demam itu bila suhunya lebih dari 37,5. Tapi pada pneumonia ini karena infeksinya berat mengenai jaringan paru, respon tubuh untuk melawan adanya agen yang digambarkan dengan demam itu kan mekanisme tubuh bahwa ada serangan dari luar, sehingga demamnya juga cukup tinggi. Kemudian yang ketiga adalah sesak nafas. Sesak nafas di sini yang paling gampang bisa dikenali oleh orang tua adalah adanya ini nafas cuping hidung. Jadi hidungnya kembang kempis gitu. Kalau kita bernafas biasa kan tidak terlihat adanya gerakan dari cuping hidung. Nah, kalau dia ada gerakan berarti usaha nafasnya berlebih. Dan juga bisa dilihat dari adanya tarikan dinding dada.
itu yang paling mudah dan saya rasa bisa dikenali oleh ibu-ibu atau orang tua di rumah ketika Lihat anaknya ada beban ketika bernapas itu ya. Betul. Usaha nafasnya kelihatan berlebih. Yang biasanya nafas dari dada, karena ada tarikan, nafasnya seperti di daerah perut dan semakin cepat. Untuk nafas cepat itu seperti apa? Ada ketentuannya sendiri berdasarkan usia. Tapi yang paling mudah dikenali adalah batuk, terutama batuk yang berdahak, demam tinggi, kemudian sesak nafas ditandai dengan pernafasan cuping hidung dan tarikan dinding dada ke dalam. Saya rasa 3 hal itu sudah bisa menjadi warning bagi orang tua ketika anaknya ada keluhan batuk itu tadi, yang paling mudah. Dok, kalau dikenali oleh orang tua ya, bahwa anaknya itu pneumonia misalnya, itu harus serta-merta ditangani secara medis atau ada peluang bagi orang tua itu memberikan pertolongan? Atau memang harus ke dokter? Gimana nih dok? Ya, sebenarnya kalau sudah kecurigaannya ke arah pneumonia, infeksi atau radang paru-paru, tentunya perlu penanganan medis. Langsung medis ya? Ya, kalau hanya demam saja kita masih bisa pertolongan pertama memberikan obat penurun panas. Nah, tapi pada anak-anak tidak boleh memberikan obat yang justru menekan batuk. Karena batuk yang berdahak itu harus dikeluarkan dari saluran nafas. Ketika si anak ini diberi diberi pengobatan sendiri yang fungsinya untuk menghentikan batuk, justru dahak itu semakin menumpuk di dalam saluran nafas. Otomatis sesaknya akan bertambah berat. Jadi jangan memberikan obat yang tujuannya adalah justru biar batuknya berhenti. Ya, alangkah amannya itu apabila sudah ditengarai kalau itu pneumonia sesuai dengan tanda-tandanya sudah dibawa ke medis aja, lebih aman tuh dok ya. Iya, karena nanti penanganannya akan berbeda dengan batuk pilek yang bukan sampai dengan infeksi paru-paru. Ya. Baik dok, tahan dulu komentar-komentar atau jawaban-jawaban dari dokter Septi. Nanti kita akan lanjut lagi. Baik pemirsa JTV, tetap berada di acara Dokter Menjawab. Saya beserta Dokter Septa Mariana akan kembali setelah jeda berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga masyarakat Pacitan pindah datang TV digital lan dukung migrasi TV digital Indonesia. Langkung resik gambaripun, wening swantenipun, canggih teknologinipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pemirsa JTV Pacitan, masih bersama kami di Dokter Menjawab dan hadir bersama saya Dokter Septa Mariana SPA M Biomed. Dok, tadi kita sudah membahas berkaitan dengan penanganannya ya, paling aman itu harus dibawa ke dokter gitu ya. Nah dok, itu pada umumnya pada pasien yang anak itu rawat jalan atau rawat inap dok? Ya. Mungkin sedikit saya mengkoreksi yang tadi dibawa ke dokter ya. Sebenarnya dibawa ke fasilitas pelayanan kesehatan. Karena kami tenaga kesehatan di puskesmas itu juga sudah dibekali oleh namanya MTBS. Sudah mampu ya? Ya, jadi manajemen terpadu balita sakit. Di sana akan mengenali ini batuk bukan pneumonia ringan atau pneumonia berat. Kami di tenaga kesehatan sudah bisa. Nah, kemudian terkait dengan penata laksanaan lebih lanjut, memang tidak semua pneumonia harus dilakukan perawatan di rumah sakit atau rawat inap. Tentunya ada beberapa indikasi yang mana si balita itu harus dirawat inap. Salah satunya adalah usia. Jadi usia di bawah 6 bulan itu harus dilakukan perawatan di rumah sakit. Karena mengingat batuk pada
balita terutama di bawah usia 6 bulan, itu sekuat apapun batuknya dia belum memiliki refleks yang mampu untuk memindahkan dahak itu keluar dari saluran nafas, sehingga risiko untuk sesak menjadi bertambah berat sangat tinggi. Ya betul. Kemudian yang kedua, pneumonia yang memberikan komplikasi, misalnya karena dia batuk sampai dengan muntah berulang terjadi dehidrasi. Nah seperti itu juga harus dilakukan perawatan di rumah sakit karena akan ada manajemen pemberian cairan dan mengganti cairan akibat dehidrasinya tersebut. Kemudian juga bisa terjadi komplikasi dari demam, misalnya terjadi kejang. Nah pada balita yang dengan demam tinggi, beberapa balita punya risiko terjadi kejang demam. Kalau ada komplikasi itu juga harus segera dibawa ke rumah sakit untuk dirawat inap. Nah, menarik sekali dok. Lah berkaitan dengan tadi ya dokter Mata menjelaskan rawat inap dan sebagainya itulah berkaitan dengan yang dari Pacitan sendiri dok ya. Berdasarkan apa yang ditangani oleh dokter Septa, ini bagaimana dari waktu ke waktu ini berkaitan dengan pneumonia yang menimpa balita di Pacitan? Ya, untuk pneumonia sendiri dari data kami di rawat jalan dan rawat inap anak-anak masih tidak bergeser dari 3 besar penyebab penyakit terbanyak pada anak-anak. Jadi penyebab jadi anak-anak datang ke rumah sakit baik itu rawat jalan maupun rawat inap, data yang ada di kami masih 3 besar. Ada yang terakhir dari semester pertama 2022 itu bahkan di nomor 1 pneumonia. Nomor 1 ya pneumonia menduduki 10 penyakit terbanyak di RSUD Dr. Darsono Pacitan, menempati peringkat pertama. Kalau dari pengalaman secara empirik ya dokter Septa, itu penyebabnya apa saja dok yang timbul itu pada anak yang datang ke dokter itu? Ya, memang kalau mau baku emas atau gold standard harusnya dilakukan biakan dari dahak atau dilakukan namanya kultur darah, biakan dari darah. Tetapi karena tindakan itu cukup invasif ya, karena pengambilan dahak juga sulit pada anak-anak dan pemeriksaan darah kultur darah juga perlu waktu yang agak lama. Kita memang belum ada seperti etiologi pasti atau penyebab pasti. Namun yang paling banyak memang antara bakteri dan virus. Kalau jamur jarang sekali. Ya. Itu yang harus ditingkatkan kewaspadaan oleh orang tua ya. Iya. Nah, dok, berkaitan dengan kewaspadaan orang tua tentunya itu kan berkaitan dengan preventif atau pencegahan. Apa yang bisa dilakukan oleh orang tua supaya anaknya itu tidak terkena pneumonia ini? Ya. Ada beberapa hal yang bisa dilakukan. Sebenarnya dulu ketika kita masih pandemi, stay at home, protokol kesehatan itu sebenarnya secara otomatis akan menurunkan sekali angka kejadian pneumonia karena dia penularannya droplet ada di udara seperti ini, tidak jauh beda dengan COVID. Kemudian apa yang bisa dilakukan orang tua tentunya sering cuci tangan, ya, kemudian melakukan cuci tangan dengan benar di waktu-waktu 5 waktu. Kemudian pada saat di lingkungannya ada yang terkena infeksi saluran nafas tanpa kita tahu itu pneumonia atau bukan, tentunya menggunakan masker itu juga penting dan menjaga jarak. Ya, sebenarnya protokol kesehatan yang dulu sudah pernah kita terapkan bersama itu sangat bermanfaat dalam rangka untuk mencegah penularan dari pneumonia ini. Dan itu lebih baik sebenarnya kalau dijaga terus ya dok ya? Betul, selain vaksinasi seperti yang tadi sudah disinggung sebelumnya. Itu pencegahan yang bisa ya bisa untuk menghindarkan anak-anak dari pneumonia. Dok, kita sudah berada di ujung perjumpaan. Sebenarnya menarik sekali kita bahas untuk literasi kaitan pneumonia atau hal yang lain ya dok ya. Tapi ya, kita dibatasi oleh waktu. Mungkin dari sekian itu ada hal-hal yang belum tersampaikan untuk masyarakat atau penonton dok. Saya beri kesempatan dokter Septa untuk memberikan statementnya. Iya, mungkin karena pneumonia ini masih menjadi penyebab tersering kematian pada balita, baik itu di Indonesia maupun di dunia. Dan sifatnya penyakit ini seperti komunal ya, sebenarnya batuk pilek itu seperti hal yang biasa. Maka yang harus diwaspadai orang tua adalah ketika terjadi batuk, kemudian demam dan ada tanda-tanda sesak, segera untuk mencari pertolongan terdekat. Tidak harus langsung ke dokter, mungkin ke tenaga kesehatan yang terdekat, yang pertama. Kemudian yang kedua adalah mari kita sukseskan imunisasi. Baik itu imunisasi yang wajib maupun mungkin imunisasi tambahan yang masih bisa dilakukan.
Dan alhamdulillah seperti tadi saya sampaikan, 2 diantaranya sudah ada di program pemerintah. Kalau sekarang taunya mungkin di posyandu suntiknya jadi 2 gitu. 2 itu adalah yang 1 itu DPT yang sudah ada sebelumnya, yang kedua adalah PCV atau pneumonia. Jadi terima kasih sekali kepada pemerintah yang sudah memfasilitasi pemberian vaksin ini demi kesehatan dari generasi penerus bangsa. Luar biasa. Terima kasih Dr. Septa Mariana, SPA, MBiomed yang pada kesempatan ini telah hadir di studio JTV Pacitan membahas berkaitan dengan penyakit pneumonia. Sekali lagi terima kasih Dok. Baik pemirsa JTV Pacitan, demikian perjumpaan kita pada acara Dokter Menjawab bersama narasumber kita Dr. Septa Mariana, SPA, MBiomed dari RSUD Dr. Darsono Pacitan. Kita berjumpa lagi di lain kesempatan dalam acara yang sama, Dokter Menjawab, dan harapan kami semoga apa yang kami diskusikan berkaitan dengan penyakit pneumonia memberi literasi, memberi pemahaman pada kita semua sehingga kita waspada dan bisa melaksanakan pencegahan sebelum pneumonia menyerang pada anak-anak kita. Terima kasih, jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.